og fyrsta seti var FH og gerir 14 mörk og S gerir 14 og J hann gerir 0 og T gerir 2 og það er 46 mörk og net 90 stig 24 og öðru var IBVF gerir 14 leikir 10 S 2 J 2 T og 39,5 28 og 22 og þriðja sæti var Valur var 14 leikir 10 leikir 10 S og 1 J og 3 T og 43 mörk og 33 og 20 stig og fjórða sæti var Selfoss gerir 14 stig 14 leikir 10 og 0 og 4 og 43 og gerir 33 net og 20 stig og fimmta sæti var Haukar gerir 14 leikir og 8, 1, 5, 8, 9, 38 og 70 stig og sjötta sæti var Afturelding gerir 14 leikir og gerir 5 S og 3 J og 7 og T og 77 mörk og 5 net og það er rétt og stig og sjötta sæti var Stjarnan gerir 14 leikir og gerir 5 S og 3 J og 6 T og svo gerir 38 Haukar og 17 Stjarnan með 38 og 6 net og það er eftir stig áttunda sæti var IR gerir 14 leikir með 6 S og J 1 7 T 38,0 og gerir 14 net það er eftir stig og áttunda sæti var IR gerir 14 leikir gerir 6 S og 1 J 7 T og 38,0 mörk og gerir 14 net og það er rétt stig og níunda sæti er Fram gerir 14 leikir 3 S 2 J og 9 T og 38,5 mörk og 58 net og 8 stig og tíunda sæti var Grótta 14 leikir 3 leikir 3 S 1 J 10 T gerir 35,6 mörk 29 net og 7 stig og 11. sæti var Víkingur gerir 14 leikir 1, 3, 10, 30, 41 og 72 og 5 stig og 12. sæti var Fjölnir gerir 14 leikir 1 S og 3 J og 10 T 36,4, 6,3 og 5 stig